уҽуӡаз ухашҭма? Ацәгьара ҟалеижьҭеи сара дышсышьҭоу здыруеит. Умшәаӡои зынӡаскгьы? Уимԥыхьашәар уишьуеит. Сара саӷа, сара дыздыруеит. Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны зметраж кьаҿу афильмқәа рҭыхра ахшыҩҵак акинорежиссиорцәа рыбжьара ицәырҵижьҭеи акрааҵуан, аха ирԥылоз ауадаҩрақәа рацәан, раԥхьа игылан афинанстә зҵаара. Апроект адгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил, анаҩс афильм аҭыхра нап аркын. Аимадара А-Мобаил еснагь гәацԥыҳәарала иазнылоит ҳмилаҭ культура ӡырызго апроектқәа. Иахьатәи амш ҳара акыраамҭа ҳҽазыҟаҳҵон, ҳазыԥшын. Миха Лакрба иҩымҭақәа рыла иҭыхуа акиноальманах «Быжьновеллак» даара акрызҵазкуа хҭысуп. Избан акәзар, ари аҩыза зымҽхак ҭбаау апроект кыраамҭа ҵуеит аԥсуа милаҭ кино аҟны иҟамлеижьҭеи. Ҳара даара ҳаигәырӷьоит ари аҩыза аус ҳахьалахәу, ҭабуп ҳәа раҳҳәоит акинорежиссиорцәа. Миха Лакрба иновеллақәа аԥсуареи аҵаси ақьабзи аламыси апату рыла ибеиоуп. Ҳара иаҳҭахын урҭ зегьы афильмқәа рҿы излаҳалшоз ала иааҳарԥшырц, уи ахьынӡаҳалҳаршаз збарҭоу ахәаԥшцәа роуп ҳәа азгәарҭон апресс-конференциа иалахәыз акинорежиссиорцәа. Виачеслав Аблотиа иҳәеит угәы иахәаратәы ишыҟоу аԥсуа кинематографиа арежиссиорцәа аҿарацәа ахьаҵагылоу. Ари апроект даара ибзиоуп, иҟан ауадаҩрақәа маҷымкәа, аха урҭ зегьы ириааины иалыршан афильмқәа раԥҵара ҳәа азгәеиҭеит Аблотиа. Иҳәеит аԥхьаҟа ари апрограмма аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара шаҭатәу, мап анакәха, арежиссиорцәа қәыԥшцәа рзанааҭ аҿы даҽа хырхарҭак ылырхыр шалшо. Ажурналистцәа азҿлымҳан Миха Лакрба иновеллақәа афильм аҭыхразы изалырхыз. Дауҭ Логуа излеиҳәаз ала, хықәкыс ирыман ахәаԥшҩы афильм дагәыланахалартә аҟаҵара. Миха Лакрба иновеллақәа ирыԥхьахьоу идыруеит урҭ рыҵаулара атәы. Ашәҟәы иану аҵакы аекранқәа рышҟа аиагара ҳалшазар, уи ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит, иҳәеит арежиссиор қәыԥш. Виачеслав Аблотиа иазгәеиҭеит актиорцәа рыԥшаарагьы ахатәы знеишьа шамаз. Аԥсны жәлар артист иҭихыз афильм иахьӡуп «Абыбыц». Ароль хада назыгӡоз лакәзар, актиортә ҟазара дацәыхароуп. Актиорцәа иаҳҳәап, апрофессионалцәаҵәҟьа даналухәо, хәыҷык атеатр атәы убаратәы иҟоуп. Ани акино азыҳәан иара иактиорым дыбзиоуп, избан акәзар, аԥсҭазаара аҟынтәоуп иара. Сара иҭысхыз афильм аҟны рызегьы актиорцәоуп ихәмаруа. Аха аӡәызаҵәык, ахада роль назыгӡо аӡӷаб дактрисаӡам, дактрисаӡам, аха аԥсҭазаара иаҳа дазааигәоуп. Миха Лакрба иновеллақәа «Абыбыц», «Аишьцәа», «Аб ианақәнагаӡамыз», «Ару-ԥаԥ», «Асас», «Абаӡӡеи» ирылху акинофильмқәа рӡыргара мҩаԥысуеит уаҵәы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр ахыбраҿы. Иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥган иаркыз афильмқәа дырбара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.